Wa खेलानि बागै थोंनानि बागै मथा-मथि फाइ दङ प्लेयार yang go sing bo phajak nanya bagai oro thungnai kayakjon player bo tongo bosnao naji thungnai rok kayakjon phajak ge yang tabo hanyo so khai tonglai ko so guys sokai bai ko non fungnai khela solai jong ba khela Six. Next side to Soy Nitro Sabur Hoka. Guys, wa khela solimani oro joto thangai tongbayo jara khela nangna hanai rok nara phaimano anti fish 1700 jara thungna hanai rok thungbaimano khnabo tongko ini first round tinda solika thunani wasi thunong thungbaimano monira mado